Бүген каникулдардан һуң мәктәптәрдә балаларның тәүге уку көне. Күп укучылар өчен көтеп алынган ялдар бик файдалы үтте. Ямле талкат буенда һәләтле балалар өчен тармаклы лагерь эшләнә. Төрле фәннәр буенча республика олимпиадаларына әзерлек үткән был укучылар өчен укудан тыш ял мәддәре лә файдалы оештырылды. Адна башында каникулдың тәүге көндәрендә үк баш көнле укуга суму, кәрәкле фәннәр буенча әзерлекте башлау. Был укучыларның максаты башкалар йокы туйдыра, ял итә, ә Баймактың һәләтле балалары буласак олимпиадаларга әзерлекте башлана. Тармаклы лагерь 3 юнәлеш буенча күнекмәләр алып бара. Унда ямгыятты өйрәнү, рус теле һәм әдәбияты, башкорт теле һәм әдәбияты буенча фәннәр индерелгән. Һәләтле балалар муниципаль программаһына ярашлы рәвештә райондың мәгариф бүлеге тарафынан көзге каникул усурында безнең район кимәлендәге һәләтле балалар өчен профиль лагере оештырылды. Безнең максатыбыз да шул бит инде республика кимәлендәге бөтә Россия олимпиадаһының региональ этабында яхшы һөҙөмтәләр күрһәтер дип өметләнәбез. Укучылар менән күнекмәләрде БДУның Сибай мәгарифте үстерү институты белгечләре үткәрә. Уку йортының һәләтле балалар үҙәге укытыусылары менән күптәнге эшлекле бәйләнештәр әле лә дәвам итә. Фән олимпиадаларына әзерләнгәндә институт кимәлендәге педагогтардан һабак алыу һис һүҙһеҙ үҙ һөҙөмтәһен бирәсәк. Башҡорт теле һәм әҙәбиәтенән республика олимпиадаһына әҙерләү маҡсатында бында уҡыусылар менән эшләйбеҙ. Башҡорт теле группаһында 8 бала шөғөлләнә. Бөтәһе лә бик активтар, әүҙемдәр, дәрестә актив ҡатнашалар һәм мәғариф бүлеге ойоштырған был профильле лагерь уҡыусыларын үҫтереүҙә ҙур аҙымдарҙың береһе булып тора һәм киләсәктә улар сынапта үҙҙәрен республикала күрһәтерҙәр тигән ышанста алабыҙ. Ошо башҡорт теленән мин олимпиадаға бараға йөрөйөм. Бындағы мына вожатыйҙарға рәхмәт. Беҙҙең менән төрлө уйындар үткәрәләр. Безгә бик ныҡ оҡшай. Балалар ҙа бик үҙем ҡатнашалар бөтөн уйындарҙа, мероприятиеларҙа. Төрлө фәндәр, шул иҫәптән тел предметтарына ҙур иғтибар йүнәлтеү каникулдарҙың файҙалы үтеүенә ишара. Уҡыуҙан тыш ваҡыттарында лагерь тормошонда әүҙем ҡатнашып йәшәү, аралашыу, яңы дуҫтар табыуҙа тик яҡшы тәьҫораттар ҡалдырыр моғайын. Гөлнур Ишбулатова, Раушания Рәхимова, Хәйҙәр Көмөшбаев, Яңылыҡтар, Баймаҡ районы.